Ullaannguaq. Ullaannguaq. Assaa nuan manna. Taamaallaat ugguuna qanormaa taasarpaat. Tassami una ilaa aqqannguaq ituillugu taakkua nuanissarput. Pissanganaaluppoq. Ilaa. Soo. Sermersuup takunissaa pissanganaaluppoq. Uanga ullaakkorsiorlunga nuannarisariga. Kiisami ulloq naaniarunarparput ullaartassiorluni. Ilaa. Ullaaq tuperfitsinni kingullermi Kusuannguup Aasmaanip qinnguani tuperit ullaaq aallarluta anorit sukaruttortoq. Ulloq naavaa tassa anorsarilluni. Qujanartumik masannaartuliunnginnami. Aamma sanapeqqaalaarsinnarlugu massakkut oqqumut ingerlaaratta ajunngilaq. Massakkut nunataarsuk qaangilaarlugu tuperteratta inga iterla anguniaraluaratsigu aamma kinguaattuulaaratta massakkut qulaluap missaaniippoq. Ajunngeqaagut aasiit. Poorsuleripput nammakkuminartittugu. Appi ukua. Suukanaassi. Aajuna iterlak taakkua ingerlaarniarpugut. Naqqanut. Puiseqartarmat. Neqigukkatta. Imaattoq. Tungutap inuuissiornera qatserniassagatsigu neqinnguamik, nutaamik. Natsinnguamik, qassimasumik. Ii! Mamarsassaatta. Taava ima Ima pisaartigivugut. Eqqarsarpugut siaasaatigaluta. Soorunalimi aamma usuliorluta. Taavalu saniatigut tunisinnikuugatta nuannersunnguamik. Ja, taamaattumik kisianni pisaqartariaqassaagummi ilaa. Ai? Pisaqartariaqassaagummi puisimi. Isiginnaaginnarsinnaagilagummi ilaa. Uanga piareeqqavara ilakka aajuku. Sinnartunermut nasuki. Tassa aamma ilaannikkut pisariillisaalaarluni tupeqqinnissamut ajorneq ajorami. Una allunaassaraannguaruna imugiga. Pisariulaartaraluarpoq taamatut imaattoqqissaaq kisianni tupertulernermi nusoriaannanngortarami. Aamma taamatukanna. Taava huuna imaattoraarlugu. Imullugu huuna. Matun. Sukulluaannarlugu. Taava taamaaleriarlugu uku arlaat aana una nikittoq. Taava tassunga putoqquteriarlugu. Taava nusulluaannartaa kiggillugu. Sukalluaannartoq tullissaa piareerpoq. Aamma misilissinnaavarput peerlugu aana. Una. Major taava. Stop. Tullissaa piareerpoq. Taava ima taanna. Silaarugajak. Iluatsitsit. Teqattaarujoorlunga aniikitarerujoorlunga. Qiianaq. Qiianarsiteriataarpoq. Taartiannguaq puisinngitsoornikuugatta. Taartiannguamik neqitorujoorpunga. Ikaniuna. Ungasiaq natsinnguaq. Maanummi norsalaaratta. Sunaaffa marluullugu. Ikigoratsigit. Arlaqaraluarput kisianni ussuit takussaallutik assut. Natsillaannaguuvoq. Uuma natsillassuaq unioraa. Aa. Uoqaq. Ila ussuini. Aa. Uorasa. Aqagu misileqqissuugut immaqa. Kavaajam immaqa. Kisianni immaqaanngitsoq. Maani qalloreersimassagaminga. Illussaarsuarsinnaanniarpagut. Haa? Neriniannulaa. Sammersuaq ingerlavoq. Taama isikkivigitsigalit suppiigampius. Sammersuaq ingerlavoq. Soqini nuissu. Kangersunuuna. Aap. Hej. Suu. Kisianni soorunami isaannarmik takuneqarsinnaanngilaq. Kisianni ikuuna malunnarpoq. Uninngasut killilerlugu sikunikuugamimi. Aatsaat sikuarnialersoq. Anillariataarniarunarpoq aasiit. Quppaa ulorianaa. Katersuuttorujorujussuaq uggulu qulaani isigalugu malunnarpoq. Naami alakkanngilanga. Taakunga kapisillit itinnerani. Una kangersuup napinerani kangersuup tassunga killeqarluni sigorsui uninngapput. Immaqa sinissaat. Kilo. Naa, ajutikeraanni uula. Ai. Uangali aasiit aamma siuleqqiuseqqaartunga. Noqinnaveerama. Ammassannguit uku. Ilulissaninngaanneersut angajoqqaanniit massakkut takka imaqaakkua kukkunngikkuma ajaarma uiata taavi tassami marluullutik manisimassuaat. Taava mattak una qanittumi Qeqertarsuarmi iluatsitseqqinnaarlunga. Pisiara kammalaatima Kunuup ataataani. Taavalu natsersuunikkui paneqqaat. Ikinngussuarma tassami nammineq aallaasimassuaa. Immaqa aappaluttortavit. Taakku Sylvian pajutsissimagaa Nuummut. Qanittumi taakkunngujornissuakka ullualunnguit qaangiuppata immaqa taqqavani ikinngutinnguakka ilangalugu una isiginnaassuarput. Qilanaarnaq. Isakkami. Ai, pilluar. Qialerpunga. Taanna Miki TV-kkut qiaannaavissoq. Qiassaarnikuuvoq sermersuarmiunikuugama. Ai, pilluarma. Ila qalalerunarput. Qanga ikkuppigit? Asik. Putserama. Jo, tak. Are you gonna eat? Are you gonna eat? Are you Iterluarnaq. Seqinnarissuaq kialaannguaq. Ullaaq iteratta kanani puisi qaqeqqagaluarami immaqa aniariaratta aqqaqqikkami. Sila tamaasa atorpagut, aallaqqaaratta seqinnarik, sialuk, nittaalaq, anori, massakkut seqinnarissuaq. Tassa ullumi ingerlaqqinniartussaavoq iterlaminngaanniit ikunga puisinik alakkaalaariarluta qummukanneq. Tummerallu qinnguata tungaanut ingerlarujussuuvoq. Ja. Tummerallu qinnguanut. Paasiumaarparput sussanerluta uani pingaartumik. Ippassaq tassa pikani pikuna manna sissaq tamarmi puisaavoq. Neriorsuinikuugaluarama anguniarlunga. Kisianni taanna piviusunngortinngitsoorallarpara. Tassami puisinik ulikkaarpoq kisianni ussuttorusuppallaannginnatta. Ippassarmi unnukkut natsinnguaq kanani takuarput. Kisianni taanna uniorneqarpoq. Oqassanngilanga kina seqqornersoq. Uumasunut takullattaavugut ippassaq. Ippassaq pisaqartussaasimannginnatta. Taava itigarusunnata ima aalajangeraluaratta maanga qaqeriarluta kanuani sinniarluta qinngulluta. Kisianni. Sussa. Ullualla aqaguagukkunni puisinik pitsaasunik naammattuigut taanguinnarumaarpugut arlaannik nunatta sineriaatani. Sumi? Uanga eqqarsarpunga Nanortalimmi. Taava massakkut tassa maanngaanniit aallaaveqarutta ila timmut taava aallaannassuugut. Ornilarput uanga taakku nunap aqqanut imaattuassorujuk itikkattuugama. Puigortarakkit ingerlaannarlugit. Kisianni taseqarpoq taakani tummerallu tasiaq. Taama mammalortuarpoq. Tamakku tatsi arlaat pilersaarpugut unnuiffiginiarlugu. Inngukkani qaqqarsui aapillersillugit. Kitaanut arrileramik seqineq kusanaq. Qinngukkaninnaasunnguit sinilluaqquai. Qinngukkanik meerannguit sinilluaqquai. Tipigialaarlunga. Iminnguaq. Tassa ima manngoqattaarnerani ataa masannikuugami taavalu ippassaanikkunni nittaalariorujussuarluni. Taava oqorsarnikuugamiuk qerinngivikkami tassa imatut tukkariarlugu ammaraanni tassa aajuna taseqqortarpoq. Imaqaannavittuuvoq. Qujanartumik massakkut ikunikaassaagut. Taatunga manngilaalaalaarnerani ippassaq ingataseq saneqqutarpoq. Taamaakkami assut maasajooratta aamma. Massakkut aallajaarnerulaarlugu ullaatungaa tassuuna tassa kisiat allamik tatsimi saneqqutassaqanngilagut kangersuup tungaanut. Angisuumi. Saneqquaannassuugut. Toqqaannapaasoorpoq ugguu. Unnuaq aatsaat tikikkatta. Suna taama masattoq. Tassa ukua tatsit sikui una peqqutaalaarput kisianni massakkut ullaajugama ajorunanngilaq tassa toqqaannaqattaassuugut ukua ujarterivallaarata. Taava tassa kangersuaq immaqa angussuarput. Immaqa 3 timer iluani.